Алай вахтунда къенин юкъуз чун Юхаристальский сельский поселениедин хуьруьн полосайра ава. Ина еке майишат арадал къвезва. Республикада виридалайни чӀехи инвестиционный проект кардик кутазва. 1000 гектардилай виниз суперинтенсивный багълар, ичин багълар. 700 гектардик агакьна чи традиционный технологийрай багълар кутазва. Алай вахтунда 120 гектарда суперинтенсивный багълар кутунва. 140 гектар исятда зулухди чилер гьазурна кутаз, кутун паталди, интенсивный багълар кутун паталди кӀвалахар кьиле физва, давам жезва. Лугьун лазим я, кутазвай багълар дуьньядал виридалайни хъсан, вилик фенвай технологияр ишлемишзава Италиядин, Израилдин, Германиядин, Сербиядин. Гьанриз чи специалистар фена, килигна, гьа месэлаяр изучать авуна, гьабурун специалистрихъ галаз меслятар авуна, гьабур иниз гъана, инал чкадал чи ина кӀвалахзавай коллективдихъ галаз ихьтин учебный занятияр тухвана, практический ихьтин кӀвалахар кьиле тухвана, и кӀвалахар вилик физва ва гьа Италиядин специалистрин фикирдалди чна кутазвай багълар гьана авай багълариз уступать жезвач. Ина еке ихьтин коллективар маса чи регионра мобилизоватьнава и цӀийи технологияр кардик кутун паталди. Капельное орошение авун паталди АИК фирма, агроинженерный технологияр ишлемишзавай фирма, гьабур привлекатьнава, гьабуру кӀвалахзава, абуру идалай виликни са шумуд йис я чахъ галаз и санал кӀвалах ийиз. Ва исятдани гьабурун специалистар атана ина кӀвалахар кьиле тухузва. Идалай къейри, посадочный материал ибур гъизва Италияда, Сербияда, Германияда, ибурухъ галаз чи договорар ава, чи специалистар фена чкадал къелемар хкяна хьиз, гьабур хкана инал вахтунда кутазва. Идахъ галаз сад хьиз, чил гьазурун паталди чи районда МТС-дин са кьадар техника атана ина кӀвалахзава, гьабуру и кӀвалахар кьиле тухузва. Чаз, значит, герек техникани къачуна исятда МТС-да формировать хьанва хъсан механизированный бригада, тракторар, маса сельхозмашинар, маса специальная техника, ибур чна чаз къачуна, чи хсуси техника авазва чи районда, гьа машинно-технологический станцияди са и чи и проектдиз ваъ, идалай къейри мад са шумуд проектдиз чи районда кардик кутазва, гьабурузни куьмекар гузва, гьабурузни ихьтин услугаяр оказатьзава чпин договорар кутуна, гьабурун бинедаллаз. Идалай къейри лугьун лазим я, чаз уже и цӀийи къайдада багълар кутун паталди, гьабур гелкъуьн паталди, гьелбетда, хъсан специалистар кӀанзавайди, цӀийи ихьтин технологияр чизвай, гъавурда авай, гьа рекьяй кӀелнавай. Гьабурни чаз авай, и куьтягьдал кӀвалах авур чи производствойра еке опыт авай ихьтин специалистар, гьабур кардик кутунва, гьабурухъ галаз меслятар авуна, гьабуру ина кӀвалахзава, чпин иштираквални и кьиле тухузва. И гьа и физ хтай Италиядиз гьабуру специалистар атана инал къалур гузвай тарсар, гьабуру опыт, практика, гьам гьабуру кьабулна, уже гьабуру самостоятельно кӀвалахзава ва чпин гъилик квай рабочийриз, маса механизаторриз, маса ихьтин специалистриз, гьабуру уже чпи гьабуруз гьахьтин тарсар и практический занятияр кьиле тухузва. Гьа икӀ чаз инал арадал атана къвезва еке производственная база. Чаз са патахъай уже кутунвай багълар урожайдал атана бегьерар кӀватӀ хъийизва. Муькуь патахъай цӀийиз багълар кутун паталди уже чилер гьазурна, и гьерекатарни ава. Идалай къейри, ийизвай кӀвалахарни къвердавай хъсан ери аваз ийизва, вучиз лагьайтӀа уже опыт набиратьнава, къачуртӀа чна капельное орошение, гьадаз эцигнавай исятда накопитель ва еке, гьам и чи республикада гьахьтин накопитель авач. Вири патарихъай, значит, инженерный вичин сооруженияр эцигна, насосный станция эцигдай чка, трансформаторная станция, линия электропередач, вири и вопросар, ибур гьазурвал акунва уже. И гьа икӀ еке ихьтин абур аваз, гьерекат еке камаралди, ина ишлемишиз гадарнавай чилер, им са почти 30 йис хьанва и чилер гадарна, ина даже мал-къаран авачиз, гьакӀ акъатна ихьтин кустарникар, засорять хьана, и чкаяр чӀуру гьалдиз атана гьакӀ авай тир. Ибур са патахъай гъиле кьуна башламишай вахтунда и кӀвалахар лап четиндизни аквазвай тир. Гила уже четинвилерни вири алатнава, и чкаяр михьиз, корчевать ийиз акъатнавай кустарникар, маса куьгьне кьуранвай багълар, гьабур корчевать ийиз, уже санхъай башламишна и цӀийиз багълар кутазва. Идахъ галаз сад хьиз лугьун лазим яз, чна рикӀел хкайтӀа, са 10 йисан вилик, идалай вилик чи районда авай халкьар кӀвалахдай чкаяр авачиз, чпиз ихьтин хизан хуьн патал ихьтин доход къачудай чка авачиз, маса районриз физвай, маса регионриз физвай, еке четинвилер хьанвай, са юкъуз кӀвалах жагъиз, маса юкъуз кӀвалах авачиз гьакӀ амукьзавай. Агъа по трассе стихийный ихьтин трудовая биржаяр хьанвай, гьанриз физ гьакӀ кӀвалах гьатиз хквезвай. Ихьтин лап четин гьалда авай тир. Чна рикӀел хкайтӀа, 10 йисан вилик яшайишни чи халкьарин, чи жемятдин, чи райондин тӀимил четинвиле авай тир. Къенин юкъуз ина исятда кӀвалахзавай рабочийри йикъа гьикьван къачуз жезва, Где-то 20 тысяч. Йикъа, сменада. Сменада тракторист месяц 30-40 тысяч акъатзава. Вацра, вацра акъатзава зарплата. 18. Гила специалистрин проблемаяр хьанва. Чаз исятда особенно рабочий, механизаторар, ихьтин рабочий профессияр особенно авач гьабур. Гьабур чна инал чкадал са жуьреда инал гьазурнава ихьтин, маса гьукуматрай атай чаз специалистри, гьабуру гай опыт набирать авуна. Но исятда алай вахтунда жегьилриз ина гуда направлениярни, СПТУ-риз, среднее профессиональное образование къачузвай чкайриз, высшее учебное заведениейриз кӀелна, хтана, ина постоянно кӀвалахдай мумкинвилер жезва. Инал исятда чахъ галаз акъвазнава гьа и еке проект реализоватьзавай предприятие, общество «Полосадин» главный агроном Милгьаждин Милгьаждинович. Ада и Кьулан хуьряй вуч инал постоянно чкадал кӀвалахзава, гьихьтин проблемаяр аватӀа, гьихьтин агалкьунар аватӀа, са гаф жуван ала чаз. Ну, чӀехи кӀвалах лекьур вахтунда, гьелбетда, проблемаяр авачиз жедай туш. ЦӀийи тракторар хтанва. Даже чи ада общество строительный «Полоса» вичин патай оплата хьун проезд маса хуьрерай къвез хьайитӀа кӀелдач, вучиз механизатор работать хъсан специалист, грамотный, гьар са вичин кӀвалах гъавурда гьатна специалистар, не только механизаторар, маса рекьерани. Гележегдин проект атӀа кьилиз акъатдалди, ина объёмар чӀехи хьунва, чна дефицит специалистов, кадров разного рода уже решать ийиз башламишна. Гьам гьакӀ даже агрономарни. Гила чна и чи чирвилин дережаяр виниз хкаж хьун патахъай, цӀинин йисалай чахъ галаз кӀвалахда Италиядай атанвай специалистри, гьабуру цӀийи технологияр, абуруз шумуд йисан по интенсивности адам чалай вилик фена, вири къай кьван. ГьакӀ чун чизвайбурун списокдик кутун са кӀус фад я, чна гьабур атана хьиз, гьабурун навыкияр, цӀийи технология гьикӀ физватӀа. Конечно, абуру чаз вири лугьун тавун мумкин, гьада вичин секрет авайди, гьада амизвайди, это бизнес, можно сказать. ГьакӀ чна гьабурувай, конкуренция, гьакӀ чна гьабурувай чирни хьизди, са кӀарцӀини гьабурулай гвен акъвазун герек къведач. В дальнейшем, гележегда чахъ галаз ина кӀвалахзавай фирмаяр самбар жеда. Инал квез аквазвайди водонакопитель, сборник для капельного орошения лугьузвайди адаз, 32 агъзур кубдин яд кӀватӀда, гележегда багълариз яд гун патахъай. И кӀватӀ хьанвай цел чавай таъминриз жезва, 300 гектар багълариз яд гуз жеда. Агъадихъ рабочияр исятда машгъулатзава, операторскийдин сооружение, каркас кӀватӀзава. Гьана жеда вичин соответствующий фильтра, ахпа вири маточник, соответствующий галай узелар вири хранить чка авазва. Ну, багъ кутазвай чкадани исятда кӀвалахар физва, вири куьтягьнавачир кӀвалахар, предпосадочный гьазурвилер вири почти акуна лагьайтӀани жеда, лекьвер эгъуьнзава фурар, къелемар акӀурда. Капельный орошениедин скважинаяр эгъуьнна хьизди, ахпа гьаниз турбаяр укладка ийизва. Гьахьтин кӀвалахрал машгъулатзава исятда рабочияр. Специалистар атанва чаз АИК-лда, фирмада, гьабур чахъ галаз санал сотрудничать ийизва, чи капельный орошенияр багълара тухузвайбур гьа АИК фирмадин инженерар, специалистар я. Гьабурухъ договор заключить авуна, гележегдани гьабурухъ галаз кӀвалахизвай чна. Представитель АИК, фирма АИК работает давно на российском рынке по установке капельного орошения в садах и на виноградниках. Вот сейчас с ними имеем договор, они приехали сюда, вот закладываются новые сады на площади 140 гектаров, и здесь планируете установить капельное орошение. Да. Вот дальше ваша программа. Действительно, как вы сказали, компания, меня зовут Владислав, я представитель компании АИК. Значит, компания АИК на рынке работает довольно давно, на российском рынке мы более 20 лет уже представлены. Работаем по европейским технологиям, израильским технологиям, оборудование израильское, высшего качества. С Паласой, компанией Паласа мы работаем давно. Совместно закладываем новые сады по европейскому типу. То есть вы видите сады, которые сейчас будут закладываться, есть сады, которые уже заложены более ранее. Они заложены по новым технологиям. Туда учтены передовые технологии, которые используются сегодня на протяжении, ведущими фирмами. То есть компания использует, успешно внедряет это на данных территориях. И мы совместно запускаем, ну, те гектары, которые вы сейчас видите. Сейчас работа на какой стадии вот для обеспечения вот Сейчас, значит, у нас работа состоит в том плане, что мы сейчас закончили разбивку, видно это. Сейчас идут подготовительные работы в плане выкопки траншей под закладку магистральных трубопроводов, системы капельного орошения именно. Есть подготовительные работы также, которые вот находятся рядом с нами. Это комплектация крановых узлов, комплектация именно всех моментов управления, так как я сказал уже, что это передовые технологии, здесь используется удаленный доступ, удаленное управление данными массивами. То есть с одной точки управляется полностью весь массив. Это эффективно, это на сегодняшний момент передовая технология, которую использует и внедряет Паласа на данной территории. А вот схема тут какая там? Водосборник, насосная станция и дальше идёт магистральная линия, да? Схема используется широко сейчас во всём мире. Это капельное орошение, это что такое? Это чёткая подача воды в корневую зону растений. То есть это есть накопитель, где вода накапливается, она там в том числе и прогревается немного. После этого она через наши фильтра фильтруется и через систему трубопроводов подаётся к самому растению. То есть интегрирована в корень самого растения подаётся как вода, так вместе с этим подаются и питательные элементы. Для того, чтобы растение максимально могло отдать свою отдачу, чтобы это как маленький ребёнок, которого мы учим пить постоянно водичку вместе с питанием и получаем максимальный результат. Вот завершение ваших работ на площади 150 гектаров вот здесь планируетесь когда? Ну, я думаю, если погодные условия нам позволят и всё будет нормально, то в течение месяца, я думаю, что мы подойдём уже к завершающим каким-то моментам. Здесь вот, именно на этом участке. Есть.